vanaand julle. Weet julle, ek weet nie wat dit is hè, maar in die laaste tyd verlang ek net vreeslik my ma. Ek was 17. Ek was 17 jaar oud toe ek my ma verloor. Ek word nou 40 jaar en is net iets wat ek nooit sal kan gewoon aan raak hê. En ek weet nie wat dit is lately nie, maar ek het net die verlange na. Maar weet julle, die amazing ding van die Here is dat even in sulke tye kom hy op snaakse maniere deur. Ek het nou 'n week gelede of 2 weke gelede 'n foto van my niggie afgekry van my ma, want ek het die foto's van my ma nie, en dit is 'n heel ander storie vir 'n ander dag. En vandag toe loop ek weer in my ma se ou vriendin vas en dit was so refreshing geweest vir my julle. Ek share dit met julle. Every night and day, spread the wings and fly away. Yes, I I do believe bicycle. She's running to that open Yes. door. Oh, I believe I can fly. Een beetje baas is dat je er komt. Ik zal met science, onze science gaan. Jalakoe! Een beetje laat elkaar. Als er nog een oorlog die we kunnen getten, dus al lang kan je die dans gekend. Yes. Ja, je kon je een beetje lekker zeggen, nee, ik heb niet nog. Ze kak van Ze zei, ze is zo jarig. Ze zei, willen dansen zo. Of is dat die mensen zo kring. Wow. Om ons, Yes. om de steps te vangen. Dan ben ik jong daar. En jouw ma was met een gebouwde meisje. Ja. Dat is bij je gebouw. Ja. Daar kom ik. Zo, door hart, dus zien ze ook door hart. Ai, Anna. Als iemand van mij slaat, daar staan ze man. Ja, dan ben je maar bij een klein product te worden.